Mālō e lelei, ʻoku mau kole ke mau hūfanga atu he fakatapu kakato ʻo e lotu mo e fonua. Kae ʻatā ke mau kau ʻi hono fakaʻilongaʻi makehe ʻa e mahuʻinga ʻa e Tonga he fonua ni. Ko e uike eni ʻo e fakamamafaʻi ai ʻa e tafaʻaki koloa ʻa Aotearoa ʻaki ʻa e ako lelei. Kae tuku muʻa ke tau foki pē ki Pouono he ʻuluaki fā ʻi hono tala, Ko ʻOtua mo Tonga ko hota tofiʻa. ʻE Hoʻo ʻAfio, ʻoku ou fokotuʻu atu ki he Feituʻu na, ke tuku muʻa ʻa Tonga ki he ngaahi fonua hao ʻo māmani. ʻE Hoʻo ʻAfio, ʻoku ou poupou ki he fokotuʻu kuo fai. Ko e ʻotu motu Tahiti ena, kuo tuku ki he puleʻanga Falanisē. Fēfē ʻa Fisi? Kuo ʻi he malumalu ʻo Pilitānia Lahi, ʻoku ou tui ʻoku totonu ke tau unga ki ha fonua ʻoku mālohi ange. Ko au Siaosi, ʻoku ou fakahā atu ki he houʻeiki ʻo e fonua, pea pehē foki ki hoku kakai kotoa. Fakatauange ke mou fiefia mo fiemālie ai, ʻoku ʻa e ʻOtua ʻo hēvani mo māmani. Kuo fokotuʻu ke fakahoko atu kia moutolu, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku ne mafeia ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku hōifua ki ai. ʻOku tau ʻi he malumalu ʻi hono toʻukupu. ʻOtua ko e Tamai, ʻoku ou tuku atu hoku fonua mo hoku kakai, mo kinautolu ʻe muimui mai ʻi hoku tuʻa, ke maluʻi mai mei langi na. Ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Kātaki ʻo hiva mai ʻi he himi 391. Te u lau atu ʻa e veesi ʻuluaki, pea mou kātaki ʻo hivaʻi mai mo e veesi ua mo e tolu. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni. Naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, haleluia, ko e monūʻia eni. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni. Naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, haleluia, ko e monūʻia eni. Ko e folofola ʻo e ʻaho ni ʻoku toʻo ia mei he ʻuluaki ʻo e ngaahi Saame, veesi 1 ki he 6. Monūʻia ā ka ko e tangata ko ē, ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻo e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo e haʻa monuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻa ʻene manako, ʻio ʻi heʻene lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Te ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ʻi he ngaahi mangaʻi vai, ʻa ia ʻoku ne fua ʻi hono toukai. Ko hono lao foki ʻoku ʻikai mae, pea neongo pē ko e hā ʻoku ne fai ʻoku ne monūʻia pē. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e fakaʻotuamate, ʻoku ʻikai. Ka ʻoku nau hangē ko e kafukafu ʻoku vilingia ʻi he matangi. Ko hono ō ia ʻe ʻikai tuʻu ʻa e fakaʻotuamate ʻi he fakamaau, pe ko e kau faikovi ʻi he fakataha ʻo e faitotonu. He ʻoku tokangaʻi ʻe Sihova ʻa e hala ʻo e siʻi faitotonu na, ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha. Ke tau lotu. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu he ngaahi tāpuaki kuo ke tuku ke mau aʻusia. Neongo e faingataʻa ʻoku ongona he fonua ni, ka ʻoku mau hao koeʻuhi ko hoʻo tauhi, pea ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe. ʻAfio mai ki he uike ko eni. ʻOku mau fakamamafaʻi makehe ai ʻa homau Tonga. Tokoni mai ki he Tonga kotoa. Ke mau polepole ʻi heʻemau lea, homau tukufakaholo, pea ki homau ʻulungaanga fakafonua. ʻAfio mai ki he feinga ako ʻoku mau fai. ʻOku mau hanga atu ke ke tokoni mai. Tokoni mai ki he puleako mo e kau taki ʻo e ʻapiako ni. Tokoni foki ki homau kau faiako mo e kau ngāue ʻo e ʻapiako ni. Ke nau maʻu ha ivi feʻunga pea mo ha maama ke tokoni ʻaki kimautolu. ʻOku mau tautapa atu ke ke tokoni mai ki homau ngaahi mātuʻa mo e siʻi ngaahi feinga kotoa pē ʻoku fai koeʻuhi ko kimautolu. ʻEiki, tāpuaki pea ke fakamonūʻiaʻi. ʻOku mau fakaafeʻi ho Laumālie ke ne tataki kimautolu he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku mau ʻamanaki ki ai. Tau kau ai mo koe he ʻaho ni pea ki he toenga ʻo ʻemau moʻui. ʻOku mau kole he ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau ʻEiki koe, ko koe ko e falalaʻanga mo e ʻofa ki Tonga. ʻAfio hifo ʻemau lotu, ʻa ia ʻoku mau fai ni, mo ke tali homau loto ʻo maluʻi ʻa Tupou. Mālō e lelei, pea mālō e tau aʻusia mai ʻa e kamataʻanga mo hono fakaava ʻo e Uike Lea Faka-Tonga ʻa Satoni Paaka ki he 2021. Kole ke u hūfanga atu he talamalu ʻo e fonua mo e lotu, kae ʻatā kiate au ke u fakafofongaʻi atu ʻa e kau faiako mo e fānau ako Tonga kotoa pē ʻo e ʻApiako Satoni Paaka, ʻa hono talitali lelei kimoutolu siʻi ngaahi mātuʻa, pea mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ope ki hono fakaava ʻetau Uike Lea Faka-Tonga. Tau fakafetaʻi he ʻuli fohe poto ʻa e ʻOtua, neongo ʻa e faingataʻa ʻoku tofanga ai ʻa māmani, kau ai hotau fonua ni he Kōviti-19 mo e Delta variant, ka ʻoku ne kei ʻi vaka pē ʻo fakataulama, pea tau lau monū ai heʻeta kei hao mo malu he ngaahi ʻaho ni. Ko e kaveinga ʻetau Uike Lea Faka-Tonga, Fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki ʻetau ako lelei. ʻOku tau polepole mo laukau ʻaki hotau Tonga ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku tau kau fakataha ai ke fakamahuʻingaʻi ʻa e Uike Lea Faka-Tonga ʻi Nuʻusila ni. ʻoku mau lau monū mo tāpuaki maʻu pē ʻi he fengāueʻaki mo fepoupouaki ʻoku mou fai mei ʻapi na. Pea ʻoku mau maʻu ivi ai ke fakakakato ʻaki homau ngaahi fatongia kotoa pē. Talamonū atu mo e fakatauange ke ta maʻu ha Uike Lea Faka-Tonga fiefia mo monūʻia foki. Leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu, mālō. Mālō e lelei. Fakatulou atu ki he Tonga kotoa kae ʻatā fakakakato hoku fatongia he ʻaho mahuʻinga ni. ʻOku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene tauhi. Neongo he ngaahi faingataʻa ʻoku ongona, ʻoku tau kei hao pē heʻene ʻofa. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou fiefia ke tau fakataha pea mo e ʻApiako Sutton Park, pea ki he ʻIuniti Siaua ʻi hono fakaava ʻa e Uike Lea Faka-Tonga ki he taau 2021 ni. Pehē ʻetau kau hono poupouʻi hono kaveinga, ko e fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki ʻa e tā ko lelei. ʻOfa atu ki he Tonga kotoa pē, pea mo e fakatauange ke tau maʻu ha Uike Lea Faka-Tonga fiefia mo kelesiʻia foki. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Thank you for letting me introduce the Tongan Language Week for this year, 2021. I know that we are in these challenging times that we are fortunate to have an awesome team of teachers from Siaua to put this online. So I just want to welcome parents, students, families, and the community to Sutton Park's Tongan Language Week online. And I know that we'll be sharing a lot of activities throughout the week. So once again, I just want to congratulate the Siaua teachers for your efforts in making this happen for our Tongan community. Mālō ʻaupito. Mālō ʻeta maʻu e pongipongi ni. Good morning. ʻOku ke fēfē hake? How are you? ʻOku ou sai pē. I am good. Mālō ʻaupito. Thank you very much. ʻOku ou fakaʻamu pē ke maʻu ha ʻaho lelei. I hope you have a good day. Mālō e lelei. Ko hoku hingoa ko Nafetalai Hikila ʻOfaheanga Hafoka. Ko hoku taʻu 5 eni. Ko e tamasiʻi Tonga au. Ko ʻeku faʻē ko Linani Hafoka. Ko ʻene lele mai mei Toʻilokamana mo e Funga Matahiva. Ko ʻeku tamai ko Kata Filemoni Hafoka. Ko ʻene lele mai mei Vaikokanakana, Makahokovalu. Ko ʻeku taumuʻa ki he kahaʻu ke u hoko ki he toketā, ke u tokoniʻi ʻa e kakai faingataʻaʻia. Mālō ʻaupito, ko au Nafetalai Hikila ʻOfaheanga Hafoka. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu. Mālō e lelei, pea mālō hoʻomou lava mai. Ko hoku hingoa ko Sēkope ʻAfolosia Pafoa ʻAiata Pango. ʻOku ou taʻu 5 eni. Ko e Tonga au. Pea ʻoku ou laukau ʻaki hoku Tonga. Ko ʻeku faʻē ko Meliame Mafipaongo. Pea ko ʻene lele mai mei he Falaʻosi, Kanokupolu, mo e Hūfangalupe mai ni. Ko ʻeku tamai ko Manaki Pango. Pea ko ʻene lele mai mei he Vai ko Tokomea, Lofanga, Haʻapai, mo e Hōsitea, Fuaʻamotu. ʻOku ou fiemaʻu ke u ako lelei mo poto ke hoko ko ha sōtia ʻi he kahaʻu, ke maluʻi hotau fonua. Mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he puleako, kau faiako, kau fakamaau, mo e mātuʻa hono kotoa. Kae ʻatā ke u fai ha kiʻi lea. Mālō e lelei, pea mālō hoʻomou lava mai. Ko hoku hingoa ko Sālesi Kaveinga Helotu Taueli. Ko hoku taʻu 5 eni. Kuo u lele mai mei Nomuka, Haʻapai, Māsani mo Haʻalalo. Ko hoku faiako ko Loseane Kaefa. Ko hoku faʻē ko Pepetua Taueli, ko ʻene lele mai mei Nomuka, Haʻapai, Māsani. Ko ʻeku tamai ko Lepaola Taueli, ko ʻene lele mai mei Haʻalalo. Ko ʻeku nena ko Kaloni Tohi, ko ʻene lele mai mei Nomuka, Haʻapai, Māsani. Ko ʻeku papa ko Hateni Tohi, ko ʻene lele mai mei Nomuka, Tungua, Haʻateiho. ʻOku ou fakaʻamu ke u hoko ko ha faiako, ke u tokoni ki he fānau. ʻOku ou pōlepole ʻi hoku Tonga. ʻOfa atu, ko au Sālesi Kaveinga Helotu Taueli. Mālō ʻaupito. Mālō e lelei, pea mālō hoʻomou lava mai. Ko hoku hingoa ko Molisi Tupou Foko. Ko hoku taʻu 6 eni. Ko e Tonga au, pea ʻoku ou laukauʻaki hoku Tonga. Ko ʻeku faʻē ko Brittany Foko, ʻoku ne lele mai Leimātuʻa, Vavaʻu. Ko ʻeku tamai ko Mafua Foko, ʻoku ne lele mai Haʻano, Haʻapai. I got it too. I got it. Filipai? Filipai vahe 4, veesi 4. Mou fiefia maʻu ai pē ki he ʻEiki, ʻio, kau toe ʻai atu, mou fiefia. Ki haʻu tukupau, hoʻomou ʻofa ke tā, haʻu ʻo fakaʻā, pae, pae, tete mate muʻa, ʻe ʻikai te kalo ʻi he ngāue ʻa e ʻOtua. Laka, laka, ʻoua ilifia, laka hiva, hiva fiefia. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ai. ʻOfa atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he puleako, mo e kau faiako, mo e fānau ako hono kotoa. Ko hoku hingoa ko Siaosi Moʻuiakelesi Lātū. ʻOku ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e puleako, mo e kau faiako hono kotoa. Tapu mo e mātuʻa, mo e fānau ako hono kotoa. Tapu mo e kau fakamaau, kae ʻatā mo kita ke fai atu ʻa e kiʻi lavelave. Mālō hoʻomou lelei, mālō hoʻomou lava mai. Ko hoku hingoa ko Mele Fīnau Tauʻatai Namunga. Ko ʻeku lele mai mei Muitoa, Haʻapai Masani. ʻOku ou taʻu 5 eni. Ko ʻeku tamai ko ʻEfa Vunga. Ko ʻene lele mai mei Muitoa Haʻano, Haʻapai Masani. Ko ʻeku faʻē ko Nove Vunga. Ko ʻene lele mai mei Lofanga, Haʻapai Masani. ʻOku ou fakaʻamu ke hoko ko ha toketā ʻi he kahaʻu, ke tokoni ki he kakai kotoa pē. ʻOku ou laukauʻaki ʻi hoku Tonga, ʻi hono fakakoloa ʻo Aotearoa ʻi he ako lelei, ʻi he sino mo e ʻatamai, mo e laumālie, tuʻa ʻofa atu. Ko e ngata ē ʻo e teuteu mei he ʻIuniti Siaua ke kamataʻaki ʻa e Uike Lea Faka-Tonga ki he 2021. Fakamālō atu ʻi heʻetau kau fakataha, fakatauange pē ke tau maʻu ha Uike Lea Faka-Tonga ʻoku fonu fiefia mo kelesiʻia foki. Tuʻa ʻofa.